Dawtmi nu le pa le nau hna, The Hakha Times in nan kut kan in tlaih hna. March thla ni 23 The Hakha Times nifatin kan ca chuakmi kha tutan ah hin kan van rel ṭhan lai i a bikin Hakha Times kan ca in a rel lomi ramchung ramleng hna caah tiin a thar in kan van rel dingmi si. Tutan i ṭuanvo a neitu ding ahcun keimah Papui le ka hin Daina le a hlawn kan si lai. Kan van rel ning ding cu nifatin kan ca a chuakmi The Hakha Times kha khaka chung i thawng kan ṭialmi zeimawzat kha ka hin kan van rel ṭhan dingmi si. Hmasa keimah nih ka van rel lai i kan thawng tuzing kan thawng a chuakmi a cung bik i kan ṭialmi kha ka van rel lai. March thla ni 31 tiang lawng CDM innka hon a si lai tiah President Zung nih ri khiah. March thla ni 22 ah zung le sianginn hon dih a si lai tiah ralkap State Administration Council nih a thanh lio ah State Administration Council rianṭuannak kal kho lo ding in CDM cawlcanghnak cu March thla ni 31 tiang lawng innka kan on lai tiah President Zung Minister caan karlak ṭuanvo latu U Luing Ku Lat nih a thanh. Mizapi he dir in zumhawktlak tein raldohnak ah aa telmi CDM a tuahtu cozah rianṭuantu hna cu hruainak lei ah upatnak he rian pek in rampi i hruainak cu ser a si lai tiah a chim. CRPH nih rian pekmi fimcawnnak lei Minister Dr. Zaw Wai Su zong nih fimcawnnak lei rianṭuantu hna March thla ni 22 ah zung nan kai dih lai tiah State Administration Council nih a thanhmi cu phunglut a si lo tiah a thanh cang. Ralkap Council State Administration Council ruangah rian in chuahmi si hna seh, A dangdang sungh-zatlakmi zong a hlan bantuk in hmuh ṭhan dih a si lai tiah aamahkhannak ca zong cathanh an ṭial chih. Hihi RFA thawng kan lak chinmi a si. A dang kan van rel ṭhan lai i kan cahmai pakhatnak ṭhiamṭhiam ah khan keimah nih pakhat ka van rel law lai. Federal ramkomh sernak ding zatuak 80 aa lim tiah Daw Zim Ma Aung nih a chim. Federal ramkomh sernak dingah tlangcung hriamtlai phu hna le ramkhel party hna tonbiaruahnak kan ngei i zatuak 80 aa lim cang tiah NLD party in palai a tlingmi atu lio caan karlak ramdang lei minister Daw Zin Ma Aung nih a chim. Hi tonbiaruahnak ah tlangcung hriamtlai phu ngan deuh a simi Kachin Independence Army KIA timi cun Karen National Union KNU le Restoration Council of Shan State RCSS hna le Nationwide Ceasefire Agreement NCA minthu hriamtlai phu pinah ramkhel party hna an i tel i zatuak 80 kan lim cang tiah Daw Zim Ma Aung nih a chim. Hihi BBP thawng kan lak chinmi a si. Khakha tuzing i kan ca chuakmi cahmai a hmaikhatnak lei ah kan ṭialmi a biapi deuh an si. Um, Lana nang nih na van peh lai i taka cahmai pahnihnak ah na van rel dingmi um ma? Okay. State Administration Council nih CRPH cu phunglut lo phu an si tiah a thanh. State Administration Council nih Committee Representing Pyidaungsu Hluttaw CRPH cu phunglut lo phu tiah March thla 21 ah an thanh. Ralkap Council Chairman cu phunglut lo in sermi Committee Representing Pyidaungsu Hluttaw CRPH le chungtel hna, CRPH nih a sermi phu hna, hi phu he aa pehtlaimi pumpak hna i timhmi ngei in an tuahmi pawl cu Myanmar rampi upadi ning in siseh, ramdaihnak le mizapi daihnak a hnursuang tiah kan ruah. Cucaah. State Administration Council Chairman phunglut lo phu upadi pohmah 16 ning in siseh, CRPH nih a sermi phu zong phunglut lo phu upadi pohmah 15 caangrelnak caangṭhen pahnih ning in phunglut lo phu an si tiah ralkap council runvennak minister Du Buchohgyi Su Htwe nih nawl a chuah. Nifatin sualnak ngei lomi zapi a thattu Senior General Min Aung Hlaing hruaimi ralkap council cu CRPH nih tuan deuh ah ralhrang phu an si tiah a rak thanh cang tiah DVB nih a langhter. Si DVB thawng kan lak chinmi si. An hon nang camhai atu pahnihnak chungah na van rel duhmi um maw? Um. Okay. A pa Mizo, a nu Thantlang peng Dawn khuami Chinnu Mazuali cu ralkap tiin a zamnak ah inncung in a tla i a thi. March ni 21, Yangon ramṭhen, Mingkala, Taungnyuh peng, Kandole sang, lam number 91, We Love Yangon phu zung cu ralkap le palek nih an luhhnawh hna i Chinnu Mazuali cu ralkap a ṭih hna i a zamnak ah inn dot nga cungin a tla i a thi tiah kan theih. Hi kong hi media dangdang nih an ṭial ning aa dang cio. Lam nai deuh minung nih an chimnak ahcun ralkap nih an luhhnawh hna tikah a ṭih hna i ka zam a tinak ah inn hnulei pakhrat in a tla i a thi tiah an Facebook cahmai ah an ṭial. A cheu nih meithal in an kah hnuah an nam i a tla an ti. A cheu nih a ṭhutnak hmun in a tla an ti. A cheu nih sibawi a si an ti i nurse a si a timi zong an um. Kum 35 a tina, kum 30 a tina an um. Ralkap nih a ruak an zuan hnawh i anmah mawṭaw ah an kalpi i sizung ah an chiah. Chinnu sorry, Mizo unau nih an lak i a khuasaknak Kalaymyo lei ah an kuat lai tiah theih a si. We Love Yangon phu cu mi bawmchantu an si. An zung ah an luhhnawh hna i mizapi bawmhnak an chiahmi an lak. Meithal zong an puah tiah Khatit media nih a langhter. Si. Kan lawm. Dina te atu cahmai pahnihnak ah rel ding na nei maw? Nei. Mizo ah aa dormi kong he pehtlai in Mizoram Chief Minister le CRPH Indo Zimma Aung biaruahnak an ngei. CRPH ramdang lei Minister Daw Zimma Aung he online in biaruahnak kan ngeihmi cu man a ngeimi biaruahnak a si tiah Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga nih a chim. Cun Myanmar rampi nih an tonmi harnak a rauh hlan ah a zor khawh nakhnga thla kan campiak hna tiah March thla 21 online biaruahnak an ngeih hnuah a Twitter cahmai ah a langhter. Myanmar ram chungah ralkap uknak duhlo a langhtermi hna hramhram in ṭhen le kah ruangah India ram chungah a rak zammi an karh le sangah atu bantukin Mizoram Chief Minister le Daw Zin Ma Aung biaruahnak an ngeih hi a si tiah India thawngzamh ca in an langhter. Mizoram Chief Minister nih Twitter in ramdang lei minister zung runvennak minister zung pinah Myanmar ram India embassy hna sinah ca an kuat. Asinain zei bantuk dah a si ti cu a fiang rih lo. India le Myanmar ram hi kilometer 500 leng in aa tlaimi a si i tlang a sannak hmun in ralzaam hna an luh khawh lo nakhnga kham ding in India Central cozah nih Myanmar ramri state pali cu a thanh hna. Asinain Mizoram cozah ṭuanvo ngeitu hna nih cun ramri ah ralzaam dornak camp ser in bawmh dingah India Central cozah nih an nawl. Hihi VOA thawng kan lak chinmi si. Hrawn tunai i cahmai pahnihnak ah khan pakhat na van rel khawh dingmi um rua ka te ma? Si. Palek sakhan kan luh hnawh lai tiah thawng a len ruangah palek le a chungkhar an chuak. Palek sakhan kan luhhnawh lai tiah thawng a len ruangah Sagaing ramṭhen, Kahta pengkomh, Indo peng, palek le a chungkhar minung 15 hrawng cu March ni 22 ah an umnak inn Indo ah an i ṭhial. A luanciami zong ah Kahta pengkomh, Kawlin peng, Kanta sakhan cu khuami hna nih kan luhhnawh lai. An luhhnawh hna i Palek cheukhat aa hliammi zong an um. Palek cheukhat aa hliammi zong an um. Sakhan chuahtak u tiah nawl zong a um caah Kawling khua ah an i ṭhial. Si DVB thawng kan lak chim i si. Si cahmai pathumnak ah kan kal lai. The Hakha Times hi kan kan cahmai hi pali si i atu hi cahmai pathumnak kan van zoh ṭhan lai. Cahmai pathumnak ah a cungah aa ṭialmi keimah nih ka van rel lai. February nikhat in March ni 21 tiang ah minung 2345 an tlaih cang hna tiah AAPP nih thanh timi thawng ka van rel lai. Assistance Association for Political Prisoners AAPP timi ramkhel ruangah thong a tlami hna bawmtu phu nih nawlngeihnak an lak tu ralkap nih nawlngeihnak an laknak February nikhat in March thla ni 21 tiang zan tiang ah khan tlaihkhihmi minung 2345 an si cang tiah a thanh. March ni 21 tiangah Sagaing ramthen Suibu khua lawng hmanh ah hin minung 70 an tlaih cang hna. Cun tlaihkhihmi hna hi lenglei biaceih zung hna ah biaceih si loin thonginn chungah biaceih an si lai tiah Taya Hluttaw sihni pakhat nih a chim. Hihi RFA thawng kan lak chinmi a si. Cun a cungah khan pakhat keimah nih ka van peh ṭhan lai. Eraudi ramṭhen fimcawnnak zung ah rianṭuantu minung 40 an rian in an chuak. Eraudi ramṭhen fimcawnnak zung ah siangcachim saya sayamah rian a ṭuanmi minung 40 cu anmah cio in chuahnak ca an ṭial i an rian in an i din. March ni 22 ah zungkai ṭhan ding, CDM tuah cu ngol ding le a dangdang buainak an kan pek ruangah rian in chuahnak ca kan ṭial hi a si tiah rian in a chuakmi saya pakhat nih a chim. Hihi DVB thawng kan lak chinmi a si. Daina ka cahmai pathumnak ah hin zeidah na van rel khawhmi? Ralbawi pawl hnulei in dil thohtu minung 23 lakah Dr. Andrew Ngun Cung Lian aa tel timi thawng. Hi minung 23 hna hi Mi Aung Hlaing a fale atu le Aung Pi Sai, Myo Yatana, Ting Khin Ti Rih Mun si hna seh, U Ne Win a tufale A Ne Win le Jaw Ne Win hna an i tel. Cun Dr. Htet Htet Khaing, Eden Htet Htet Khaing. Htet Htet Khaing. Eden, chawhrawlnak chairman U Chik Khaing, Thu. Thu Company Thu Chairman. Company Chairman U Teza, U Aung Tawng le Tura Tuya U Shwe Man hna he rian ah aa pehtlaimi hna le SAC Advisor Dr. Andrew Ngun Cung Lian an i tel. Hi hna hi tangka lei phihkharnak tuah ding an si tiah World Trade Union phu hnih a simi IZU, oh sorry, ITUC le UNI Global Union nih an thanh. Hi Mizzima thawng kan lak chinmi si. Kan thawng tutan ah hin a van biapi pahmi cu kanmah Laimi a simi Dr. Andrew Ngun Cung Lian kha ralbawi pawl hnunglei in dirṭhotu minung 23 tiin min an lak a langmi ah khan ai tel tiah an van thanhmi kha si. Mizzima nih a ṭialmi kan lak chinmi si. A hlawnte hika cahmai chungah zeidah na hun kan relpiak khawh lai? Pating sii-inn hon ṭhan a si timi ka. Pating sii-inn hon ṭhan a si. Cozah rianṭuan an i za lo. Ayawady ramṭhen pating sii-inn hon ṭhan si ding in zuam a si ko nain atu lio sii-inn uk Dr. Tan Min Chun cu tlaih a si i rianṭuan dingmi doctor pawl tal in ngandamnak rianṭuantu kan i za lo tiah sii-inn uk changtu Dr. Kaung Myat Su nih RFA Kaung Myat Su nih a chim tiah RFA nih a langhter. Si si. Dana te na van peh. Ni um Okay. Australia rammi minung pahnih Myanmar ram chuahtak an i timh lio ah an tlaih hna. March thla ni 20 ah Canada le Australia rammi minung pahnih cu Myanmar ram chuahtak ding in vanlawng cit an i timh lio ah ralkap pawl nih an tlaih hna tiah Australia hrambunh media a simi SBS nih an langhter. An tlaihmi Matthew O'Kenney le Greta Andrew hna hi Yangon khua ah chawlehthalnak lei hlawhnak petu rian a ṭuan liomi an si. Ralkap nih nawlngeihnak an lak hnuah Australia rammi minung pathum an tlaih cang hna. Pakhat an rak tlaihmi cu Daw Aung San Suu Kyi chawleh halnak ah ruahnak petu a si tiah RFA nih a langhter. Si cahmai pathumnak kha kan van lanhtak lai i tucu cahmai palinak he cahmai palinak kha kan van kal lai i cahmai palinak hi thawngpang tawi tete tampi a um. Le hi thawngpang tawi tete hi kan van a pe in kan van rel hna lai cu. Dana ma van rel hmasa lai a hlawn maw? Okay. Dr. Sasa, Ko Min Ko Naing le Ko Jimmy tal in Chin, Kayin, Kachin, Kayah, Mon, Rakhine, Rohingya, Shan le Kawl mino hna nih Anaya ralkap nih minung hawi cung an tuahsernak le sualphung an buarnak an hmuhtonmi pawl i chimruahnak an ngei. Myanmar Now nih a ṭialmi te. Cun a hlawmte. A ra laimi ralkap ni ah i tel dingin sawmmi cheukhat nih an cohlang lo. Ralkap ni ah kai ve dingin sawmmi hna NCA ah min a thumi tlangcung hriamtlai phu le embassy zung cheukhat nih kan kai lai lo tiah an thanh tiah VOA nih a langhter. Si ralkap ni kan timi hi ṭamraw nih kha si. Ṭamraw nih ni ah khan ralkap nih kai ding ah sawmmi hna chungin kan kai lai lo timi pawl khan si. A tang ah ka van peh ve lai. Korean National Union KNU le Restoration Council of Shan State RCSS hriamtlai phu nih ralkap pawl an nawr deuh hna i an riahcaw phurhnak lam an phih caah Thailand ralkap nih Kawl ralkap cu a thli in riahcaw a kuat tiah The Reporters nih a thanh. Hihi VOA nih VOA ta kan lakmi si. Tangka keimah man rel lai dana na maw? Okay. Tangka van pe ṭhan lai. Mathla ni 20 State Administration Council nih rian pekmi khuate sang khuabawi pahnih an kah hna. Cucu Kayin ramkulh Myaudi peng Zalatpyu khuabawi pahnih le rammi ralkap Public Army te pakhat meeting an tuah lio ah aho a si hngalh lomi nih meithal in a kah hna ti si. Hihi VOA thawng kan lak chinmi si. A hlawn maw van peh lai? Yangon ramṭhen. Yangon ramṭhen Hlantaya peng ah aho si hngalh lomi ruak pariat an vui hna. Hi ruak hna hi aho an si hngalh a si lo bantukin an chungkhar zong hngalh an si lo. March ni 14 lio Hlantaya ah minung 50 an rak thi tiah RFA nih a langhter. March 21 Sagaing ramṭhen Monywa ah ralkap le palek meithal kuanfang in minung pahnih hliamhma an tuar i pakhat a thi tiah Mizzima nih a langhter. Bomb a puah sual tikah kan him nakhnga tiin Naypyidaw ah cheukhat nih vawlei tangah khur an i cawh cia. Khatit media thawng kan lak chin mi si. Cun ahodah van peh ṭhan lai tang pahnih hi. Van peh ko hrawn. March ni 22 Mandalay ah ralkap le palek meithal kuanfang in kum 15 tleirawl pakhat a phei ah an kah i a thi tiah Khatit media nih a langhter. A tam bik kha dai na van rel ṭhan lo. March 21 Mandalay khua sianginn pakhat ah ralkap nih hmunhma an khuar caah khuami nih duhlonak an langhter i palek le ralkap nih meithal in an lu ah an kah hna. Minung pakhat cu a hmun ah a thi colh i pakhat zong a lu ah an khen ve tiah Myanmar Now nih a langhter. Mah kha tutan March thla ni 23 chuak Hakha Time kan ca i kan ṭialmi pawl an si. I hihi thawng hi kan van rel tikah nikhat hrawnghrang cu a hung tlai khomi si. Zeicahtiah si ahcun nizan ah kan ṭial i tuzing ah chuah. Nizan kan ṭial ahcun nizan le tihni thawng kha si caah khan nikhat hrawnghrang hi cu nikhat zan khat hrawnghrang cu a tlai khomi si. Sinain kha zong kha i a rel lomi le a thei lomi kan caah a biapi khomi si caah khan i kan van rel ṭhanmi si. I a donghnak ah tutan i thawng lawng si loin ti hmuhning cabia pakhat te kan van rel ṭhan lai. Tutan i kan cachuakmi ah cabia pakhat kan neihmi cu caṭialtu Tlaitlan nih a ṭialmi Thahau cu a hram in bongh lo ahcun mi a duah ṭhan lai timi cabia tawite kan van rel lai. Hihi kan van rel hlan ah cabia hmuhning si caah caṭialtu nih a hmuhning ka si. The Hakha Times nih kan dirhmun The Hakha Times nih hihi kanmah nih kan kan dirhmun si loin caṭialtu dirhmun hmuhning kha a si lai ti kha biakilh ka van chim ta hmasa. Ka van rel colh ko lai. Kan inn chak tivahor kam ah tikhur kan ngei. A kam ah thahau, duahṭio, thahau kha cheukhat nih duahṭio tiin kan auh i an kheu. Ka sam tawn hna nain an corh ṭhan lengmang. Sam deuh paoh ah a corh ṭha, a corh a ṭha deuh in an hno deuh. Ka inn papa nih thahau hnah no hi dinhang ah a thaw ngai dakaw tiah a ka chimh. A ti awk hngal lo ah a dongno cu cerep in ka ceh i ka lak. A hna nih ka kut le kan tak a kan tonghnak paoh a thak i a lin dih. A linh cel lo ah ka lung ah a hung chuakmi cu kan ngakchit lio i thahau duah ahcun hnapthu ah a ṭha kan rak timi kha ka van ruat i kan nupa in kan hnap kha ti awk hngalh lo ah kan i thuh te. Ka thinhun le a ti awk hngalh lo ah thingphel cheu sau nawnpi kaa damh i thahau cu tleppet in ka tuk hna i ka huai hna. A ro in a ro dih hnuah mei ka duah. Sinain a kumvui ṭhal ah an corh ṭhan ṭhiamṭhiam. A hmasa nak hmanh in a hnah a corh a ṭha deuh. Dum kam i lebang cu dum kulhnak ah tiin ka zuah hna. Sinain kanmah ca tu ah hnahnok ah an i chuah. A ruang cu atu le tu a kan duah ṭhan. Cucaah tuhmui hmuipi kaa lak i a hram cu ka chaih, ka phuk dih lawlaw hna. A hram vialte ka kalh dih hna, ka cuat dih hna. Cuticun ka tikhor dum chung hrimhrim ah a hrihhram le a ci um ti lo dingin meiphu ah ka paih i ka khangh dih hna. Cu hnu lawngin ka tikhur kam dum ah thahau cu an ci a mit, an um ti lo. Nihin ah Myanmar rammi vialte kan mitthli le kan hnapduk, kan thlanti le kan thisen, kan nunnak tiang pek in kan doh cuahmahmi ralkap uknak hi kan dum chung i a keumi thahau duaṭio bantuk an si. Tongh sual paoh ah a kan duah. Rammi rungveng loin rammi tu an kan doh. Ral tu kap loin rammi tu an kan kah. Rammi nih ral ṭih loin ralkap tu kha kan ṭih hna. Hi ralkap nih hin rampi uknak nawl hi voithum 1962 le 1988 le atu 2021 February nikhat ahhin an chuh i an rak lak i kumpi kum 60 chung atu hi an kan uk cang. Kum hnih voi hnih kha i za loin atu hi a voi thumnak uknak an kan chuh hi si. Chuh lawng si loin cenghngia bang miseh le miramh in an i la tutan cu. Atu uknak an laknak hi thlapa thlakhat le cheu chung hmanh ah a za leng in mino an thah manh cang hna. Cu pinah martial law timi an duhning paoh in tu hi an i chuah rih. Mino hna zawn sorry, mino hna zawn zong an ruat lo. Cozah rianṭuan phungki biaknak rianṭuantu ti zong an hual lo. Zeihmanh hualmi le nganhmi an ngei lo. an i tim fawn lo. Kan ram le a chungmi minung caah zeihmanh an ruahmi le an tinhmi a um lo. Cucaah hi bantuk uknak le hruaitu chiakha mi hi cu kan ram chungah a ci hrimhrim zuah ti loin thahau bantukin a hram in phuk le coih caan atu hi kan phan cang. Cu lo ahcun thahau bantukin rammi hmailei kan te kan fa hna kha a duah ṭhan lengmang hna lai ti a fiang tiah caṭialtu Daithlan nih a ṭialmi si. Hihi hmuhning si. Cuti si ahcun a Hlong le Daina zong tutan i kan thawngrelnak le kan cachuak kan van relmi hi vial in kan ngol rih lai i careltu ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Hmailei zongah atu bantukin nifatin kan thawng chuakmi kha kan van rel ṭhan lai i rak kan tha rak kan pe u law rak kan zoh tawn u tiah kan van in nawl hna. Cu lawng si loin The Hakha Times nih Facebook le YouTube in kan thlahmi thawng zong kha zaangfah tein rak kan relpiak lengmang u tiah kan van in sawm hna. Zohtu le ngaitu vialte hna kan i lawm.